cooperatives nga kairamanan ti kailyan nga dagitoy dagiti kooperatiba nga sapsapulen iti bangko. So true enough, I texted our beloved CEO ket sir, baka na kayo, are you willing nga agbalin nga parte iti programa iti bangko. Ket in how many months only ket ti bangko mi inaprobaran na dito nga partnership iti DBP ken iti Kailian MPC. Sapay ko tatangada daw nga additional iti kooperatiba. I'm also part of the team na mangikarkararag kasapay ko mataprobaran na dito nga additional. Kasi dito makikita itatang nga kinaaktibo dagiti miyembro. Kasi ada digite nagatendara kon makuna nga billionaire cooperatives. Ngem ditoy tinakakitaak iti na information niya sir na ganyan agarante natal nga panaka-conduct iti board meeting. Kasi tiyamok no board meeting isumenten tay panakaawat dagiti dividendo kadagiti miyembro. I've been attending to various general assemblies ket tinamdamait kas lang dagiti miyembro ko ket handa nga ikan iti importance sa ti panagdengeg kadetay na sagana nga programa no di ket tay nakapila dan kadagiti dividendo nga maawat dan ket ma-appreciate anak I am amazed nga talaga sir and ma'am nga dagiti membros tayo ket talaga nga they are here to listen and eventually after the program amok at the business meeting nyo nga pakipagpartisiparan nyo para ipagsayatan ti cooperative. May kadwa ti ket upay nga buray kapsat ket ti kooperatiba actually it is a way may isang paguspusan tatnot ti kinabaknang iti may isang komunidad ket may iwaras iti sapasak hanga ti bubukudan iti maysa wenno duwa ket ti kooperatiba isut agbalbalin nga challenge tayo tapno hintay maragpat dagiti kabukudan tayo nga panggip. Siguro ti ko nati kada miyembro kasano ko mga maragpat tayo ket di mo da tayo tinakatugaw nga ada iti posisyon. Actually as a member ada ti may isang kooperatiba ti power ket na iyadnat iti General Assembly. Na kayo ti nakaitidan ti power nga to elect your officials. So, kas may isang demokrasya. Okay, adan iti demokrasya. Sabi ko mata, intay respeta rin ti kada dagiti officials tayo nga mangiturong iti kooperatiba. Han nga tatayo amin at balit nga ti kunakon, balit tayo amin nga nga opisyal at balin tayong empleyado iti kooperatiba ngem datayo kas miyembro ket dakkel ti akem tayo tatno maparang ay pay nalalano deti kooperatiba ken tekora ni sir tekora manod nga DJ agresibo nga panang patakkel iti kooperatiba nakadepende kanya tayo nga miyembro kasi kas miyembro datayon tingarog ko na ni Sir Itay nga ni Apo CDA ni Sir Lorenzana imbinsa-binsana ti may panggep iti kooperatiba hanga kas taganan tay muti ngamin uray da kami uray DJ North iso ti nakita nga failure ket ti ngamin panakita ti kooperatiba ket may salaing paggapuan iti loan ti may pautang ket kunak
hanmat lang nga iso ti may pautang is part of their service kas la kanya mimet nga bangko ket ti pautangan na ket dagitay laing adda na pintas a record na. So kanya tayo men kas miyembro